Ekdom ning oipik ho, pini abangke. So hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlog. So pini vlog ni nangthan nangji share pon-i pu bai lalo. Ekdom ning oipik ho, pini abangke. Athe kopi pulo ma pulote pini nangthan nangji share pon-ikpo. Kopi apotsi ning ke-oi ma hedi non arve kejang apor ahut. So non abangke neli nangthan nangji share pon-ikpo. Tangte video abang start ponnang. Hula. Itum greenhouse hedi, nangru pi rai lo. Arve kejang hedi. Ningkan throk dolo mati di la kaselam. Ningkan throk dolo. Anke arni arve lo mati di kepho pho hedi. Amatsi thu-etlo. Adhok la ahong plang abangke ekta, duita mati di ahong plang kaselam. La ekta ahong plang abangke aphrang ningkan, mane ningkan si dolo bon hala abangke ru rai lo. Anke la ko non aphi selam abang ta ru rai lo. Anke lason asarnung do mati di. Lake charang song asarnung abang lo he. Lason achik thu-etlo anke klo vang. Lason gute hanging amira daksi chevan-etlo jo. Mane amir kedo-o ke kali hedi, bonsita isi hini amir chepangrum pota hedi, lasonsi mo nangklopi rup nangpi al hedi, amatsi hanging amir an, mane do-an amir ta lapusi hong ulai bomlo, dak bi bomlo, ke labangke kopo phul. Kopo phul amir ke angnim ta ingnim me-o mati di. So neli nangpaklang pon-ikpo jo, lang-iknon. Ape ta chingsek phlin phlin detlo, anke adim ta kiru lo, lapu asarnung hini do mati di, halapu ahin asarnung athu abangke ru rai al hedi. Lapen hala mir kebibi ahong plang ta do, laphai ta ru-etlo, ke chek anta thu-etlo, athe ningkan pho throk dolo mati di, amatsi kethu nangji akaron dokoklo, arve arni lo mati di kepho. Bonsita la greenhouse ape abangke me kemesen lang hedi. Bonsita la chek athoi abangsi heno-etlo. Current bulb hai jogoi. Ningkan dolo di. Alo, 6 years dolo bo. Serkongri bilang ke la bonai. Abibi. Jo thu-etlo lahai jo, lahai thu-etlo lahai. Oh, la fast lo he. Di. Ake thu-etlo jo. Aphrang lapu ekta do, ladak abangke thu-oklo, klo vanglo, hek joklo, non ladak ta jo. Hai. Thu-etlo lahai di, lasi non lahai hek-etpo pulo, ke ako kimi si selam thupo pulo. Lasi non arve kejang angbong ni la arve jangjeje arni kam paklemdun ni. Lapen non abangke lapahai amir angsong si pon-etpo bial hedi, hadak greenhouse along, lake Christmas orchid, orchid lapahai lo di, hanging pot anlo, lake Christmas orchid lo, kekhai so kali jo. So lahai ta pon-etpo, jinso melo, ahem katerek nangkoklo jo. Pen hadak kerak aphan rusi ni mati di. La kopine ingki nang nang di, bonta ingki kali, lake rusi athui he. Neli di na che-share pon-i pi al he, garden tour sita non che-share selo, jo lang-iknon, kopo phul daksi papu lo. Hai, hai pik pik. Adhok ke hanging kori bomlo. Lapen dak ta obostha avepinlo, han ke la arni keso ahut si thilaplo lahai abangke. Adhok ke arni keso ahut si thilaplo. Anke non abangke arve jang masi asap sap ako grow thulo hedi. Lapen non abangke lahai Christmas orchid lahai hanging kori bomlang jo. Latum ke arve ta un-e mati di. Just bi bomlo. Dolang, hini kethom dolang jo. Anan ke grow lo jo, anan ke khailo. Ta upai avedetlo, angsong chevan nanglaplo jo. Kebi adim avedetlo alam abangke actually hedi. Actually kebi adim avedetlo, arum ta ala, arum abangke la, arum kebi amir as bi thai hedi, anke hanging aphan adim avedetlo mati. Lasi la angsong lo, greenhouse do, amatsi ladaksi chek ako bithukok hedi. Si daksi ako bidun thu rinti lo jo. Lalo, arve kejang pen isi ning ke-oi abangke lalo. Ekdom akekreng ho dolongle pinlo lapen ako arni keso ahut abangke mir rengsekpilaplo. Non ako arni keso, arve kejang ahut abang ke greenhouse achek thu-olo mati di arji ding lo ningkan olo he. Lasi non hala abang ke adhak lo vanglo neli aphan nangpaklang ikpo he. Adhak lo vanglo. Non abang ke hala dak abang greenhouse hek-etpo pu ya le di. Arve ta jang yang ring do jo. Pai avedetlo anta. Pusi klo hamlo mati di amatsi phri-etpo pu ya le he. Non abang ke heng mir abang heng phuri bom lang de. Lahai ke khai kelang meme ho. Lake pu panung rong lo. Pu ke orchid line. Kekhai khai ulo pori. Lake chibun bel ni hoi ta. Lo ho. Belek along emelo. Lapen itum ke obostha avepinlo, neli ta neta ekdom la hormu kacheroi tot ma hedi, la rung rung angsong song son kepon la he, mane arum kebi di mede masa angsong chevan nanglaplo mati di, amatsi ahir do saksuklo jo. So non abang neli rosi abang rak bomlo, ne rak thekthedet ma neli si ne than lasonsi rak nangji pu ya le hedi. So pini ke neli pen banghini banghini jo mir garden along hedi lason mir kebi pon. Okay, orchid line lo yo. Daksi chevan-et nangkoklo, didi hun. Daksi van-et nangkoklo di. Mane ning dokdedet pu ba. Me-o-e pu ba kali. Daksi van nang-etlo jo. Okay, orchid, Christmas orchid lo lake. Adhok thu-etlo arve kejang ma. Nani ke khai nai ba la yo langmepi yo hala, hala pen la yo. Khai pi pi. Ke pu abang dola. Tang along ke angsong greenhouse along ke, anke non arum nangpaklang po dei. Lapen non ladak pen ke do-an amir ta pon laplo. La hengeng amir thola dak arum kapangni amir anta pon thaile di. Non abang ke la, thik ase. Tap kaheno dho he pu bui rui an chole jo. Pen ihin athuk ingdai haman lo mane kiru po hedi. Amatsi non abang ke pondepo pulo. Laphai pe abang ke hek bom jo. La abang ta ru vanglo. Lapen adhok aheng mir abang ke lapu bi-etlo, la arum kebi amir an lapu bilo, anke hem arai bethe bethe konam ha di me do hedi lapusi jok thailo. Jo la ino. Klo vang ano mati di. Seta hedi ape abang ke ingrak relang. Lapen chijinso memele jo, kai nelitum lason mir bipo, o dada ke pu garden along jui dampo titi mati di. Non abang ke khali vanglo, adim ingthai vanglo, ekdom ning reng nu thorelo. Lapen do-an ape ta lasonsi khula si bi-etlo jo. Khali vanglo. Thu-etlo ke chek dhoi. Lapen ladak pe pakni mati di greenhouse kehing, lasi paknilo. Hek-et pen adim khalilo jo la ino. Laso ahutsi la lily amir ta papudun arpu ke meso kali hedi. Pen adim khali vanglo jo la itha. Ning reng nu thorelo.